Бұдан идеальный келін табу мүмкін емес. Қалыңмалғанша? Өлі, үйдегілер 5000 доллар деп отыр. 5000? Несе, Қайрат Нұртассың ба 5000 доллар алатын? Енді насап семге алып жатырсыздар ғой? Өлі, сонда не 5000 доллар старый курспен ба, әлде жаңа курспен ба? Шымкенске курспен. Значит, торг бар дешес. Шымкенттен болған қандай жақсы болдай? Мына әпшен кезінде главный бухгалтер болып жұмыс істеген. Так, не дедік? 5000 доллар дедік па? Иә. Yeah.